Taata ninkusiima habw'embabazi zaawe enyingi, webale habw'oburungi n'obukuru bwawe. Oli Ruhanga omurungi, oli Ruhanga omwesigwa. Niiwe Ruhanga anyakutuma ekigambo kyawe kikiza endwara zaitu. Webale habw'obwesigwa bwawe bwingi Mukama w'abakama. Webale habw'embabazi zaawe ezinyakutulinzire kuhika ekiro kyati. Mukama ekiro kyati tulesere ebirooto byaitu mu maiso gaawe. Ntusaba otuganyire habw'obuceke obw'omubiri, obuceke obw'omwoyo, obuceke obw'obutasaba obunyakuletiire ebirooto byaitu kurumbwa omunyanzigwa. Mukama ntwegarukamu habw'obuceke obw'obutasaba, ntwegarukamu habw'obuceke obw'ebibi ebitukozere. Mukama ntusaba otuganyire habw'ebibi ebitukozere, ebibi ebitutekeriize, n'ebibi Mukama ebitugambire. Embabazi zaawe leka ziije ekiro kyati. Esagama yaawe leka ije ekiro kyati omu ibara lya Yesu, ereete okusumururwa omu mibiri yaitu. Mukama w'abakama ekiro kyati ntusazaamu ebirooto byona eby'okwegaita n'emyoyo emibi omu birooto. Omu ibara lya Yesu, ntusazaamu ebirooto eby'okwegaita n'emyoyo ebibi eyeyejwekera ebisani eby'abasaija abatwayegaisire nabo, eyeyejwekera ebisani eby'abakazi abatwayegaisire nabo. Ekiro kyati omu ibara lya Yesu, ebirooto ebibi ebikwejweka ebisani by'abaibiitwe, ebirooto ebibi ebikwejweka ebisani by'abakyara baitu, ntubisazaamu omu ibara lya Yesu. Ebirooto ebibi eby'okwegaita n'abasaija n'abanyoro, ebirooto ebibi eby'okwegaita n'abakyara, ebi emizimu ekozeseze, ebisani byabo emizimu ebikozeseze, nukwo kutubiihabiiha ngu ebirooto ebi birungi. Ekiro kyata ebirooto byona eby'okubyama n'abantu ntubisazaamu, kababe bantu abatumanyire, kababe bantu abatutamanyire, kababe bantu abatukwegomba. Ekiro kyata ebirooto ebi ntubisazaamu habwokuba tumanyire ngu egi mizimu neyefoora abantu, baitu mizimu emibi eyekuruga mu kiina ky'omurro. Ekiro kyata omu ibara lya Yesu, ebirooto ebi nimbisazaamu, ebirooto ebi nimbisazaamu, endwaire zoona ezaizire mu mibiri yaitu kuraba mu birooto eby'okwegaita, ekiro kyata oburwaire obu nimburagira kurugamu habw'omurro gwa Ruhanga omwomeezi, rugamu omu ibara lya Yesu. Abakyara abarosere nibegaita n'abasaija baimuka enseke zaabo nizibasaasa. Hati omunyanzigwa atairemu ebizimba bya fibroids, omunyanzigwa atairemu ebizimba bya cysts mu nseke zaabo, mu nyinabaana yabo. Ekiro kyati oburwaire obu nituragira kurugamu mu mubiri gw'omukazi ogu, bushya omurro omu ibara lya Yesu. Rugamu mu nseke z'omukazi ogu, oshya omurro omu ibara lya Yesu. Iwe ebizimba bya fibroids, iwe ebizimba bya cysts ebyatahira mu mubiri gw'omukazi ogu kuraba mu kwegaita mu birooto, ekiro kyati ninkuragira rugamu, rugamu, rugamu habw'omurro gwa Ruhanga omu ibara lya Yesu. Esagama Yesu nebasingura, esagama Yesu nebasingura, esagama Yesu nebasingura, esagama Yesu nebasingura. Iwe ebizimba bya fibroids, esagama Yesu nekusingura. Iwe ebizimba bya cysts, esagama Yesu nekusingura. Iwe ovarian cancer, esagama Yesu nekusingura. Rugamu omu ibara lya Yesu, rugamu omu ibara lya Yesu, rugamu omu ibara lya Yesu, rugamu omu mubiri gw'omukazi ogu omu ibara lya Yesu, rugamu omu mubiri gw'omukazi ogu omu ibara lya Yesu. Abasaija abarosere nibegaita n'abakazi mu birooto, baimuka obusaija bwabo obutakyakora, baimuka mbahwa amaani ag'obusaija. Ekiro kyati omu ibara lya Yesu, nindagira amaani ag'omunyanzigwa ago agalesere okulemererwa mu mubiri gwabo, rugamu omu ibara lya Yesu, rugamu habw'omurro omu ibara lya Yesu, rugamu habw'omurro omu ibara lya Yesu, rugamu habw'omurro omu ibara lya Yesu. Iwe emyoyo emibi eyatahire mu mubiri gw'omusaija kuraba mu kwegaita mu birooto, kuraba mu kwegaita n'abakazi omu birooto, ekiro kyati ninkuragira, rugamu omu ibara lya Yesu, rugamu omu ibara lya Yesu. Ihamu ebyawe byona ebi wataire mu mubiri gwe omu ibara lya Yesu. Ihamu okufa kw'obusaija oku wataire mu mubiri gwe habw'omurro gwa Ruhanga omu ibara lya Yesu. Esagama Yesu nekusingura, esagama Yesu ey'amaani negarra obusaija bwe buhyaka, negarra obusaija bwe buhyaka, negarra obusaija bwe buhyaka omu ibara lya Yesu. Abasaija abarosere embwa neriya obusaija bwabo, baimuka batakyakora nk'abasaija, baimuka bafiire obusaija. Ekiro kyati nindagira amaani ag'omunyanzigwa kuruga mu bwomeezi bwabo omu ibara lya Yesu. Amaani goona agabyairwe omu mubiri gwabo, agabyairwe emizimu mu busaija bwabo, agabyairwe emyoyo emibi omu busaija bwabo, rugamu omu ibara lya Yesu, rugamu omu ibara lya Yesu, rugamu omu ibara lya Yesu, rugamu omu ibara lya Yesu. Mukama w'abakama ekiro kyati ntwangirra amaani ag'ebirooto eby'okwegaita, ntwangirra amaani ag'ebirooto eby'okwegaita omu ibara lya Yesu, omu ibara lya Yesu, omu ibara lya Yesu. Maroshekete rasakatalabaya merepakashete rasamakate. Emyoyo emibi eyahambire omukazi ogu yamuteekamu ebyana by'emizimu eby'ebizimba bya fibroids. Ekiro kyati ebizimba ebi ntubiragira kuruga mu mibiri gwe, ruga mu nsekeze, ruga mu nyina abaana ye omu ibara lya Yesu. Emyoyo ey'emizimu eyabyaire fibroids, eyabyaire ebyana bya Sitaani. Ekiro kyati ebyana ebi ntubiita. Ekiro kyati ebyana ebi ntubyehakana. Ekiro kyati enda ye eyekusana ey'omukazi owaine enda. Ekiro kyati ebyana ebi ntubiragira kufa. Kufa omu ibara lya Yesu. Ntubiragira kufa omu ibara lya Yesu. Ebyana by'emizimu ntubiragira kufa omu ibara lya Yesu. Ntubiragira kufa omu ibara lya Yesu. Rugamu omu nyina abaana ye. Rugamu omu nseke ze. Rugamu omu mubiri gwe. Omu ibara lya Yesu. Maroshekelete rashakataya mendere balibrosheberekete rasamatakaya kondorobolebrajepete amagita ga Ruhanga aganya okucwa ebikoligo ngacwa ebikoligo ebya fibroids ngacwa ebikoligo ebyokufa obusaija ngacwa ebikoligo ebyebizimba Ngacwa ebikoligo eby'obutakora nka omusaija omu ibara lya Yesu. Maroshelebaya matorashete rasakatalabaya matoloboshete ripabababashiatakarajete rosekelebaibababaaba iwe omukazi atakazaaraga owabaire naroota akwasire abaana mu birooto ekiro kyati ebyana by'emizimu ebi ntubiita omu ibara lya Yesu ntubiita omu ibara lya Yesu ntubiita omu ibara lya Yesu. Inywe ebyana eby'emizimu, kwata omurro okye omu ibara lya Yesu. Ebirooto eby'okukwata abaana abotamanyire, ekiro kunu tokazaaraga. Ekiro kyati ebyana ebi nitubiragira kukwata omurro okye omu ibara lya Yesu. Maroshelebaya, maroshelebaya, Mukama w'abakama ekiro kyati hindura abaana baawe. Ekiro kyati Mukama w'abakama sumurra abaana baawe, sumurra abaana baawe. Ntwangirre ebirooto byona eby'emizimu, ntwangirre endwaire ez'emizimu yatekere mu mibiri yaitu. Omu ibara lya Yesu, omubiri gwange yekaru y'Omwoyo Arukwera, omubiri gwange yekaru y'Omwoyo Arukwera. Ebizimba tibiine busobozi ha bwomeezi bwange, oburumi tibwine busobozi ha bwomeezi bwange, oburumi tibusobora kwomeera mu yekaru y'Omwoyo Arukwera. Ekiro kyati nindagira oburumi obu, gurukamu habw'omurro gwa Ruhanga omu ibara lya Yesu, rugamu habw'omurro gwa Ruhanga omu ibara lya Yesu, rugamu habw'omurro gwa Ruhanga omu ibara lya Yesu. Okwegaita n'emizimu omu birooto, ekiro kyati tikugaruka kubaho habw'esagama ya Yesu. Omubiri gwange ningujweka omurro gw'Omwoyo Arukwera. Omubiri gwange ningujweka omurro gw'Omwoyo Arukwera. Obukazi bwange nimbujweka omurro gw'Omwoyo Arukwera. Obusaija bwawe bujweka omurro gw'Omwoyo Arukwera. Obusaija bw'omusaija ogu ntubujweka omurro gw'Omwoyo Arukwera. Obukazi bw'omukazi ogu ntubujweka omurro gw'Omwoyo Arukwera. Omu ibara lya Yesu, eby'omunyanzigwa byona yabyairemu okuraba mu kwegaita okw'ebiro ebihoireho, okwegaita n'abasaija, okwegaita n'abakazi, okwalesere okubyarwa omunyanzigwa okubyara oburwaire mu bwomeezi bw'omukazi ogu, omu bwomeezi bw'omusaija ogu. Ekiro kyati okwegaita oku nitukusazaamu n'esagama ya Yesu ebyabyairwe omu mubiri gw'omukazi, ebyabyairwe omu mubiri gw'omusaija ogu kuraba mu kwegaita mu biro eby'enyuma. Ekiro kyati ntubisazaamu, ekiro kyati ntubisazaamu endwaire ez'omunyanzigwa yabyaire mu mubiri gw'omusaija ogu obu yayegaisire n'abakazi omu biro eby'enyuma. Ekiro kyati ntubisazaamu. Baibuli negamba obutamanya ebiro eby'obutamanya Mukama abutuganyiire. Ekiro kyati nturangirra ngu ebiro eby'obutamanya eby'omusaija ogu yakozere Mukama abimuganyiire. Mukama abimuganyiire. N'ezo endwaire Mukama azimwihireho okuraba musagama ya Yesu. Ebiro eby'obutamanya eby'omukazi ogu Mukama abimuganyiire. N'ezo endwaire ezaizire omu bwomeezi bwe Mukama azimwihireho okuraba musagama ya Yesu. Webale Mukama habw'okusumurra abaana baawe. Webale Mukama habw'okutusumurra n'okutwogya n'esagama ya Yesu. Emibiri yaitu nitugisweka omurro gwa Ruhanga omwomeezi. Emibiri yaitu obu turabyama neefooka murro, neefooka murro. Amaani ag'omunyanzigwa tigasobora kugikwataho. Omu ibara lya Yesu, omu ibara lya Yesu. Webale Mukama w'abakama habw'okutusumurra. Webale Mukama w'abakama habw'okuba endwaire ziihirweho. Webale Mukama w'abakama habw'okuba oburumi bwihirweho omu mibiri yaitu okuraba omu sagama ya Yesu. Ebirooto byaitu tubisweka omurro gwa Ruhanga omwomeezi. Ebirooto byaitu tubibatiza n'omurro gwa Ruhanga omwomeezi. Ebirooto byaitu tubibatiza n'omurro gwa Ruhanga omwomeezi. Webale Mukama w'abakama habw'okutusumurra. Webale Yesu habw'okutusumurra. Esagama ya Yesu neyogyamu enseke z'omukazi ogu. Esagama ya Yesu neyogya obusaija bw'omusaija ogu. Esagama ya Yesu neyogya obwongo bwawe iwe omusaija owabaire aine nk'okugwa iraru. Esagama ya Yesu neyogya ebitekerezo byawe. Esagama ya Yesu neyogya omubiri gwawe kuruga ha mutwe gwawe kugarukira hansi y'ebigere byawe. Esagama ya Yesu nekwogya. Esagama ya Yesu neyogyamu buli ky'omunyanzigwa kyona yabyairemu omu ibara lya Yesu. Omu ibara lya Yesu, omurro gwa Ruhanga omwomeezi ngukihamu kuruga ha mizi, ngukihamu kuruga ha mizi, buli burwaire bwona, emizi yabo, omu ibara lya Yesu, omurro gwa Ruhanga omwomeezi ngubwihamu n'emizi yabo omu ibara lya Yesu. Webale ai Taata, webale habw'okuhurra esaara yaitu, webale habw'okutwogya n'esagama, webale Mukama habw'okutuhembera orukomero rw'omurro orw'amaani, omu ibara lya Yesu. Ntusiima habw'ebi okozere Taata, omu ibara lya Yesu Kristo Mukama waitu. Amiina.